Meltem. Hı? Gel biz bu havucun düğününü Beşiktaş Stadyumunda yapalım. Anca sığarız. Amma abartıyorsun Haluk ya. Amma abartıyorsun. Bulacağız 700 kişilik bir salon yapacağız. Gidecek işte. 700 kişilik düğün mü olur ya? Aşiret miyiz biz? Ne güzel işte. Ne çok sevenimiz varmış. Bak hiç farkında değilmişiz. Duygu'nun düğününde hiç böyle olmamıştı. Anlamadım ki yani bizim akrabalar böyle hani mitoz bölünmeyle çoğaldı mı? Nedir yani? Zaten o zaman ağzım o kadar yandı ki şimdi yoğurdu üfleyerek yiyorum. Ya sana hatırlatırım ne kadar çok insan bize darılmıştı. Düşünmemişiz, unutmuşuz. Sen değil miydin bana telefonlara çıkmaya utanıyorum diyen? Ha bir de tabii şöyle bir şey var. Yani Berke'nin ailesi bu kadar kalabalık değildi. Sultan Hanımlar, Karadeniz ailesi. Doğru. Bu ses ne ya? Çattulu çuttulu. Şömine sesi. Ne? Şömine sesi. Nereden geliyor? Tabletten. Ne? Ay ne çok soru soruyorsun ya. Hoşuma gidiyor. Ya sen kafayı mı yedin? Yani suni sesleri gerçek zannediyorsun. Ay ne yapayım yatak odasında şömine var da ben mi yakmıyorum? Ay böyle şöminenin önünde yatıyormuşumcasına gözlerimi kapatacağım. Onu hayal edeceğim. Böyle huzurla uykuya dalacağım. Tabii sen izin verirsen. İyi geceler. Haluk ya. Ne yapıyorsun ya? Ben öyle uyuyamam. Ben şömine sesinde uyumak istiyorum. Hasbinallah ya. Hasbinallah ya. Her an yeni bir icatla çıkıyorsun ya. Ne? Ya vallahi başım ağrıdı ya. Böyle çatladı çutladı. Kerem senin başını ağrıtacak kadar yüksek bir sesi yok Haluk. Çok çıtırdıyor işte. Ne istiyorsun ya? Böyle yangın çıkacakmış gibi hissediyorum. Sanki oradan böyle bir köz sıçrayacak yatağa, alev alacakmışız gibi hissediyorum. Öyle bir his yani. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Hani suni sesler? Hani ben suni sesler dinliyordum ondan zevk alıyordum. Bayağı gerçek gördüğün gibi. Allah Allah. Sana yanacakmışsın gibi hissediyor. Hiç öyle bir şey yok. Tam tersi böyle bak odamız sıcacık oldu gibi hissediyorum ben böyle. Keyifli. Ay keşke yatak odamızda bir şömine olsaydı. Böyle önünde yatar uyurduk. Şömine aşkı da yeni çıktı. Allah Allah. Yani gerçek şömine biri olsa ne yapacaksın? Önünde mi uyuyacaksın? Kül kedisi misin sen? Ay ben kül kedisi olabilirim ama senin romantik prens olma ihtimalin hiç yok Abidin. Ben taş fırın erkeğiyim kızım. Ne işim olur öyle romantik prensle prensle? Aha. Allah Allah. Huzur ver Haluk. Sen huzur ver. Çatladı çutladı uyuyamıyorum ya. Ne? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız.